Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, cerdas, ceria. Mahasiswa PAUD dimanapun Anda berada, salam jumpa kembali dengan saya Lili Triani pada sesi kedua mata kuliah Dasar-Dasar Pendidikan TK. Di sesi kedua ini, teman-teman akan mempelajari mengenai hakikat pendidikan dan tujuan pendidikan. Adapun capaian pembelajaran yang akan dicapai yaitu mahasiswa mampu menjelaskan hakikat manusia, hakikat pendidikan, tujuan pendidikan, hakikat pendidikan TK, tujuan pendidikan nasional, pendidikan taman kanak-kanak, dan menjelaskan pengaruh TK terhadap pendidikan dasar. Untuk memudahkan Anda mempelajari materi ini, silakan lihat pada modul 2 BMP PAUD 4107 Dasar-Dasar Pendidikan TK. Silakan Anda mengunduh materi kedua. Selain itu, Anda juga dapat mempelajari materi pengayaan yang telah disediakan. Selanjutnya, Anda diharapkan terlibat aktif pada kegiatan diskusi dan juga mengisi presensi. Untuk membantu tingkat pemahaman teman-teman, silakan isi tes formatif yang sudah disediakan. Akhir kata, selamat belajar, semangat, dan jangan lupa untuk selalu jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.